Do hinten wor ma aa scho. So wie sie do aussehen. So, ich hab keine Ahnung, wie's do weitergeht. Und deswegen gehn mer jetzt woanders hin. Komm schon, Angsthase! Ich hab's. So, weil's jetzt bei de Seele net weitergeht, gehn mer zu an Serienkiller. Und zwar gehn mer do her. Das dürft Genau, das is Jack the Ripper. So, und zu dem gehn mer jetzt. Ich hab's. Und dafür brauchen mer jetzt an Wundspreizer. So, jetzt könne mer do rein. So, und jetzt sin mer in dem Raum vom Anfang, von dem Intro. Das wird mir sicher von Nutzen sein. So, was haben wir da gefunden? Jacks Tagebuch. So, da stehen Informationen. Auf die Seelentore, auf die treffen mer aa noch, aber erst später. Okay. Verflucht dunkel hier drin. Oh, das ist sehr finster. Oder vielleicht gehn mer erst Gehn mer erst woanders hin. Komm schon, Angsthase! Denn unser sind viele. Ah, sin die schon wieder da. So, mal da rein. So, wir gehen zum Vogelmörder. Weil halt, da brauchen wir den Wundspreizer. Weil in dem sein Level können wir a Taschenlampe finden. So, also wie gesagt, in dem Level finden wir a Taschenlampe. Da sehen wir dann auch mehr im Level von Jack. So, und jetzt sind wir da in so einem alten, verlassenen Haus. Wo es auch stockfinster ist. Ich hab's. Und wir befinden uns ja wieder im Reich der Lebenden. Und da können wir wieder die anderen Waffen hernehmen. Und da erwarten uns noch ein paar schöne Schreckensmomente. Glaub ich. Munition. Oh, da ist ein Fenster. Verflucht dunkel hier drin. Hier entlang, Mikey! Wo ist der verdammte Ausweg? Und hier ist er! Was zum? Sei mir willkommen. Tritt ein, ungehindert und aus freiem Willen. Spiel keine Spielchen mit mir, kleiner Mann. Großer kleiner Mann. Großer kleiner Mann. Hat dir denn deine Mama nicht beigebracht, dass es nicht auf die Größe ankommt? Mich hat meine Mami lieb. Dich aber bestimmt nicht. Mir gibt meine Mami einen Kuss. Dir aber bestimmt nicht. Nein, du kriegst bestimmt keinen Kuss. Komm zur Mami, mein Kleiner! Na los, mein kleiner Süßer, komm zur Mami! Denn unser sind viele! So, wie gesagt, das ist der Vogelmörder. Da haben wir einen Aufzug. Es muss aber funktionieren. So, und da fehlt uns der Strom. So, also, da sind wir gekommen. Dann schauen wir halt einmal. Ah, brutal, ich seh gar nix. Machen wir halt einmal so. Das wird aber nicht lang halten. Okay. Haben wir nix. Heiliger Himmel! Halt. So. Oh Mann. Das wird mir sicher von Nutzen sein. So, jetzt haben wir Taschenlampen. So, jetzt haben wir schon mal die Taschenlampen. Jetzt sehn mer wenigstens schun mal mehr. Jetzt müssen mer grad noch den Schalter finden von dem Aufzug, also an Stromschalter. Boah, ich wer do verrückt. Überall redt da noch was. Oh, Scheiße! Ich hab's. Was is das? Achso, e Fenster. Kann ma das schieben? Legion ist mein Name, denn unser sind viele. Und er fragte ihn: Wie heißt du? Ich antwortete ihm: Legion ist mein Name, denn unser sind viele. Ich hab's. Oh, macht mich nicht krank. Ich kenn mich gar nimmer aus. So, jetzt. Ich hab's. Munition. Jetzt, wo war das? Wo war denn das Loch? Na, do net. Halt. Do war das. Oh, was ist da los? Oh mein Gott, nein! So, da haben wir lauter Leichen. Wo ist denn der Stromschalter? Ich hab's. Oh, leck. Oh, wohin jetzt? Vielleicht nochmal da hinten? Also, do geht's net weiter. Was?